Hola gente de YouTube, aquí estamos en un nuevo video. Este va a ser de sonidos de motos. Vamos a ver cómo se oyen las motos. Vamos a empezar con esta. Vamos a prenderla. ¿Y tu celular? Pues y se oye bien. Este también me gusta un poco. Vamos a prenderla. Ruge como una bestia, loco. A ver, esta. Bueno, pues hay muchas motos por elegir. Vamos a estar subiendo videos cada semana y espero que les guste. Eso sí les voy a decir, esta fue la moto que más me gustó. Y también está la Kawasaki Ninja ZX 6R 636. No se oye mucho. No sé por qué no se oye mucho, pero la Ducati tampoco se oye bien. Bueno, pues hasta aquí el video de hoy. Espero que les haya gustado y denle like.